Ingdeng 15 Rukasen College Karbi Fresher cum Social Meet kepaman pon. Phaikuni niphai 14 arni Rukasen College Karbi Student Union Body atum ahin pen chepatirpi ponsi ingdeng 15 Rukasen College Karbi Fresher cum Social Meet Volongkom Aji United Karbi Club along Rukasen College Karbi Fresher cum Social Meet kepaman pon. Bangso Fresher Meet along kacherapdun a college lake Icon Junior College, Global Junior College lapen JS Academy Secondary School. Bangso Fresher Meet ajaimek along mephu Mirjeng Bey ahin pen me chepahemphu ponsi alohi kapachini pon kongchunbang Birsong Inghi pensi pachini ponlo. Labangso Fresher cum Social Meet ajaimek kedeng pon lake lo kacharli akimi ariso ejang atum aphan jasemet ardi pi ponlo. Lapen college along lo kacharli akimi ariso ejang atum kosonsi college along kedo kethakdun nangjima lapen college along kosonsi kacharlidun nangjima bangso along ex Student Union Body atum pen than pachini pon. Labangso Fresher cum Social Meet ajaimek along alohi sarpo aman pen kachetongdun inut renowned writer Khoyasing Hanse alangli pen lo kacharli ariso ejang atum aphan jumesen alam thantekang. Lapen kacharli anatsi kaiketa paphrang nangji lapen kaiketa lo chelangver nangji pu alam thantekang. Lapen man pen kachetongdun ex Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron alangli pen kaningje pon lake, non akai ke kacharlisi akenangsot apot ilitum akhei sitame lo kacharli anat chehungpik nangjilang. Lapen Karbi Language Development aphuthak non amat ke thanbang atum jumre. Kedamtang Karbi Language apharman thanbang atum aphan satlang en-etlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen piponpo pusi ningje pon. Bangso along alohi aman pen kachetongdun Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron alangli pen sitame jumesen alam thantekang. Bangso ingdeng 15 Rukasen College Karbi Fresher cum Social Meet along kachetongdun renowned writer Khoyasing Hanse, Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, KSA amaiphu Samson Teron, Langpher VDC Chairman Noren Killing lapen Ward Commissioner atum chetongdun. Lapen bangso along ex Rukasen College Karbi Student Union Body atum pen Jiwan Bey, Binod Terang, Sampri Bey, Hukursing Teron, Sarmen Hanse, Sumit Timung, Bijoy Rongpi, Robi Singnar lapen Rukasen College Student Union Body General Secretary Sivo Tisso lapen Langpher KCS Public Secretary Simon Ronghang lapen bangso ingdeng 15 Rukasen College Karbi Fresher cum Social Meet along kaprek kaprek a college penta chetongdun. Bangso along Karbi Kanbarim heihui Rukasen College, Icon College, JS Academy lapen Global Junior College atum ahin pen Karbi Kanbarim kekan paklang pon. Labangso ingdeng 15 Rukasen College Karbi Fresher cum Social Meet ajaimek mesen pensi pachun ponlong pamelo. Itum sakuri thanbak si kematha lo, kekreka ke sakuri thanbak lo. Lasi kaprek kaprek iklan kita hostel ni ini kemarin ang buat ke Chenglo. Ahin ahin kaprek kaprek, kachingthur asai thanbak matha hong itum labangso itarle lo se. Lasi non urubi duse lahai aphan matha hong ko. Lasi ningke mama ke puan halo elo. Sujam ta setum nangpakir po tu nangsikak ini ma. Sa tu ne nangpakak nang mesen. Lasi nang SK bangke, kecharli aphansi kevang, lasi charli pon pamit non. Akita penjol penjol ini kita pon ini. Sini lo. La pasmar an lo tangte lapu ahin nangji kali. Lasi neli lamthe ko-an kan than ponsi, neli lamthe kan report kan. Hello, my dear friends. Today I'm very happy once again. I'm from Manipur, from Rajnagar. I studied in Atmosphere College, and lastly I studied in Holy Cross School. And now I'm in Alarus Landar. Thank you. Good morning, everyone. My name is Ruby Tokbi and I am from JS Academy Senior Secondary School, Science Stream, and I have done my HSLC exam from the JS Academy Senior Secondary School. Thank you, have a nice day. I'm from Tarabasa. I study in JS Academy School. So thank you. My life is to become a doctor. I am in science stream. My name is Sarika Terangpi, and I am from Tarabasa. My class number is 11, and my aim is like to become an army officer. Good afternoon, everyone. My name is Sarika Terangpi, and I am from JS Academy Senior Secondary School. Thank you. JS Academy Senior Secondary School. I am like to become a doctor, and because I did dancing and singing. So have a great day, all. Thank you. Hello. Good morning. To become a doctor. Kardom, Jebo Jebidon. Level ke Rostombo Bey, Nero ke Tini Kola, Naikon Junior College ke bori, first year. Thank you. Good afternoon to all present here. Myself, Babita Bhumiti, and I'm studying in JS Academy Senior Secondary School. And my aim in life is to become a doctor. Thank you. To all my dear friends and respected chief guests, I study in Rukasen College, and my name is Sabin Kavi. Good afternoon, everyone. My name is Priyanka Rangkapi. I'm from 11th Standard, Commerce Stream. I'm from JS Academy Senior Secondary School. Thank you. Nice to meet you, CA. CA. Everyone, our honorable chief guest, my dear friends. My name is Tara Karampi, and now I have been studying at World Junior College. Thank you. Everyone, my name is Pranita P. I'm from JS Academy, and my standard is first standard science. Thank you. Myself, Sarita Ingti. I'm studying from Rukasen College. Thank you. Everyone, first of all, thank you for giving me this opportunity, and it's my pleasure to introduce myself. My name is Clara John P. I am 17 years old. Let me tell you about my story. I study at UG English School. Thank you. Good afternoon to you all. My name is Usile Rongpharpi, and I did my matriculation from Hills Academy. And I studied in JS Academy Senior Secondary School. Thank you. Thank you, thank you. Aphrangsi, pini ladak nangketongdun ahok jai lo. Jirpi jirpo aphan ta neli kardom pajirlo, kardom. Neli kacharli Krehini Angre. Neli charlibom college amen ke Boda Senior Secondary School. Neli kapatirpi, dak Volongkom Aji along Karbi Freshers Meet, Karbi Osomar atum a Freshers Meet along nangchetong long abang ning samolo, lapen ladak Freshers kebi pen ke isi kadokave angbong kachepachini kachepachoi jirpo jirpi kachebi mesen isi ahong kamlo, pen dak pen ta isi ason ason lam chepachoi labang ta isi kemesenlo. Pen non nanglitum nangkarju Karbi language alam si jasemet abang ke neli ningje, o abang ke ningje nodagi, athe pi pulo ma non neli ke, neli arpu avelo. Karbi Language Development Board Chairman abang ke neli la council election la kili kedo ahut pen amatsi neli arpu jutkoklo. Pen non akimi komat aphan tongpi ne abang labang dak neli chinine. Seta la nanglitum la Karbi alam thanpet pu laso alam nangkarju abang neli laso alam klardak nangpachini ke lahenlo. Karbi elective ke aron ticket ke achuning pensi last lo. Laga ha kecheng ahut pen amatsi order along laso notification along do. Kecheng ningkan 2 baji laso aphi Karbi elective dopo, anpen ke Karbi MIL introduce po pulo. Karbi MIL ke-introduce pen ke elective avedetpo. Laga ha laso si kacheparai alam, akimi alam kali. Seta ladak ahoklo, non Karbi a-subject, elective a-subject ke-en atum isi kesung chingtang nanglo. Aron-et ke ladak kene la ke-un-e achuning phel le. Chinkot kok atum ningkan 2 bak aphan ke arpu pek lapen varsai pina lang pulo kachetong tuye aphan. Seta laso along abang follow up kedo nangji pulo, seta neli ta neli arpu avedetlo amat klemdun nodaklo. Lasi labang neli ta ningdukdunlo. Seta Karbi alam ingthanpet pu abang laga ahok kali. Te isi lahenlo, Karbi elective abang apavepo, te isi lahenlo, Karbi elective abang apavepo, non MIL si dopo. Lasi non pen abang MIL dopo, la MIL abang ke lake thirkluklo, lapen ke lake doverpo, lake kethanji alam amatsi klangklelo. Lalo. Karbi language teacher kave abang ke ahoklo, penang adim kachetangte, seta a-school ahum tinong ta neli dobom ahut, kikibom ahut ke Karbi language a-teacher inut ta avepo abang labang ke kali. Inut inut akeong enai seta do. Ahoklo, ajahak along abang kachetangte student do adim. Banghini bangkethom bangphli kedo nge adim inutvet dochot, banghini dochot, lason do. Seta labang non akehai Tuliram Ronghang alangli CM akehai achu pen lasi thiklo, alangli klemlo, lasi non achu interview pitang ta dolo bang 49, neli kedo ahut. Bang 29 Karbi medium teacher aphan athe Karbi Anglong angkang along hum 29 Karbi medium school do, haladak inut pipo, theka ajahak penang school along kene ME along, ME an upgrade lo. LP school ke ME upgrade lo. Lason nangthaksi hala bang 20 KLT dolang, halaso kipithuilang, labang non prapjin pen pipo. Bo, pipo pusi neli ta ning thedunlo. Athe labang kopine akasiksak dokok tahai po, lasi pipedet tahai po. Lasi ladak abang neli ta ningje-o modak lahenlo. Sir, pini ke ningkan 15 anlo, pu an abang neli ta neli ning arongpiklo, ning chingsampiklo. Athema ahut si la Rukasen College kaparjap ahut neli ta neli helo master planner lo. Laso college kaching, aphuthak kachingvai abang ke lake 1989. Laso neliphan master plan selam thap, kosonsi college binong laso pen aphi abang ke penang neli amen en-elo. Langpher arat masi kachirap kachito dolo lapen Karbi chot kali lake contribution dolo. Lapen halaso ahut abang ke Karbi atum abang ke kacharli aphai ing-arpik. Neli methang masi KSA atum pen chelangsi along along tuition kethan dam. Free tuition. Lasi halaso ahut pen nangpabar si matric nangpapass lo, pini an abang ke halaso ahut ke kosonlo Karbi a-osomar atum police ta kaphere, military ta kaphere, army ta kaphere, bang akhei aphan ta kaphere, teacher aphan ta kaphere. Laso akhei si pini an abang ke komane ke teacher klemji, doctor, engineer klemji. Lapen komane abangke army an dunji aphan ta nangbarlo. Lasi labangke ining arongpik alamlo lapen labangso angthun phutplepin pen la Rukasen College a Karbi Student Union Body atum keklempon abangke labangke chorolo, ning aklong pen chorolo lapen la-an sose pangtang lonang, achithi pading lonang. Amei kardom. Pini jasemet pen nelitum Karbi Fresher cum Social Meet labangso Karbi akhei atum kosonsi aphrang aphrang unji ma lapen non HS first year lapen BSc first semester alanglitum aphan kosonsi kanghu pen angsong kepale dun thekji ma lapen nelitum Karbi akhei toklang amu kosonsi kepachingthur unji ma labangso mane isi hini advice kachethan longji mane kachethan chimang longji aphansi nelitum labangso amei abangke jasemet pen nelitum. Pini nelitum labangso Karbi Fresher Meet, pini labangso Karbi Fresher cum Social Meet nelitum Rukasen College along pini anu sarpo amen kachetong labangke Khoyasing Hanse, renowned writer, alanglilo nelitum along pini anu sarpo amen pen kachetong. Tangte laso bangso fresher meet kedeng ponlong bang ko-an bangphu bangphi aphai deng ponlonglo, student aphai bang ko-an lo? Nelitum labangso RCKSUB mate Rukasen Student Union Body executive member bang 30 lo lapen member bang ko-an dolo pini bangso amei along fresher bang ko-an chetong dolo? Nelitum jasemet pen pini labangso amei along selangdam pulote nelitum labangso amei along ke bang 1000 amei amuluk abangke chetong.